Hello, Mising kumri takam Mising appíngé sabo sungo sarung aru nolukolo video gímanam bohut dine ola aru silo ngo gídung ngoluk photo arík sopé aru bohut dinor pora photo arík sopé ngo gítéla idung aru nolukolopé léngkan léngkanpé émna dung aru silo ngo finally ngoluk photo arík sé nolum léngkan biyé aru ngo gípídubong katok sé ngo cycle aru ngo agote ap gíno dung happy noi bong. Mane ngoluk gíra tani sepin gímada aru kantak ko ngoluk photo arík sém léngkan bipé émna vlog sém bonai dung katok. Sidé ngolukké photo arík dé guys. Sidé kato bul mungapé ong kato nolu kabirupé. Nolu mami mapé jen. Ngo mane agom sé démarpé lukin mane bidung so mane first time supak vlog bonai dungku, ngo vlog bonai mala nolukolopé dekkoi dung agoi. Aru sidé ngoluk photo arík dé guys, nolu kabidé dupé katok. Aru ségo mang aru el kekunali indung nolum kekunali léngkan biyé aru so ngolukké photo arík supakpé bunné gímada so ngoluk gíra tani kílé dé guys. Supak mane morning na dak mane niyor dori lungak supak dukan mada ma ngoluk obé gídowa boi aru ngoluk gírang tani aru gíra so bulu gímada ngo bostung kílé mane bostung kílé dém bomnol gítang na guys so édé bullet tu boin katok nolu. Ki mane le takam na dung guys. Lela mane silo humdum bupo maong aru el kekunalém silo buyem dak. So asi tobi pai sapori saiko matengam dak tirbel dung odok tokol gípai aru nolum photo arík dém aru léngkan bipé katok. Aké bung abe to bung ngoluken budu kona 3 din biye bung silo. Aiko buka, sémsin aiko buka molo mane minngap dungko. Sitte gíyala mane 2 din 3 din ko gíyangkang ngoluk photo arík sopé sammuk dan to guys. Il majot chai ngale, majot chai dele mane sitte samto. So léngkan biyé émpigel time kamaong deri kaong guys. So nolu majok léngkan bidung vlog bonaila. Mai yokang video sém kabilang nolu lodem. Sé kato minngap dobong. Silo koké, silo sembum buai pé. Silo hem buyem no. Buyem dak. Anuk gyan kílé nischoi subscribe bipé émna nolukolopé kumpadung, like pana aiko mitpai aru comment pana aiko mitpai émna nolukolopé kumpadung. Aru guys, so ngo asiko tobi pongkapé aru bulu gípé mara kolopé kumpadung. Bye bye.